Turai Machapung Village, Ukhrul District, putting head together, established on 1923. Chingturai Machapung Satsang Day celebration on 7th January 2023. Chief guest, Shri Wungbam Raikhan, social worker. Present VA, SK Ngazek, headman. M Grayson, sub-headman. M Khokham second, VA Mantri. R Clifford, VA Secretary. R Asu, M Somrei, M Kashing, RK Maching, E Thangrei, SK Ninghor, R Ningon, RK Mahai, T Kashu, M Paul, helper. Donors, M Rubina, rupees 5,000, Dipen R, rupees